«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Похоронить. Ерләү. Похоронить двор. Йорт алдын ерләү. Похоронить двор. Йорт алдын ерләү. В Уфе жители дома на улице Конституции похоронили двор, в котором развернуто строительство высоток. Өфөлә Конституция урамындағы йортта йәшәүселәр бейек биналар төҙөлөшө барған йорт алдын ерләгәндәр. В Уфе жители дома на улице Конституции похоронили двор, в котором развернуто строительство высоток. Өфөлә Конституция урамындағы йортта йәшәүселәр бейек биналар төҙөлөшө барған йорт алдын ерләгәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».